Hayalimdeki Türkiye, Serhat Doğan. Hayalimdeki Türkiye'yi de bize Gülşah İnce Birsen bırakmış. Muhabir arkadaşımız kalem aldı bu kitabı diyor. Bizzat geldi ama malum saatler sizi göremedi. Elçiye zeval olmaz diyor. Buraya ulaşan her kitabı tanıtıyorum. Profesör Süheyl Batum'un ön sözüyle Hayalimdeki Türkiye yazmış Serhat Doğan isimli muhabir arkadaşım, yani meslektaşım. Onlara da teşekkür ediyor ve başarılar diliyorum. Sözcü, Sabah ve sıradaki gazetem Bir Gün gazetesi. Bir Günde